Ripengrang, ia na·simangko pil·sataia rimchaksotaia ia gitalgipa angni video-na. Dikmona da·alde ian mo, na·simangna namgipa kobor ong·a, aro anga an·tangba namen daken success ong·atna man·ani gimin, FC success ong·atna man·ani gimin, na·simang bilongen kusi ong·ahaba mo. Da·ode ia first round-de ian 21 kal·jokba mo. First round 21, second-de ian 47 kal·aba mo. Da·ode first-oba 21 aro second-chiba ian 47 kal·ani gimin, name dake success ong·atna man·ani gimin, anga namen bilongen kusi ong·ahaba mo. Dikmona na·songba jerangan ra·enga, uarangde man·ningen anga ka·dongsoa mo. Aro first da·alde ian first-oba second-oba ian double success ong·ani gimin FC success ong·aha mo. Dikmona knalba ian jerangan namnikgiparang ra·bo, namnikpagijakbade nimangmangeba rotaibo mo. Dikmona da·o joljol ian knalni tarikko niangna, knalni tarikde ian 29 ja 1 2025 mo. Da·ode ia 29 tarikni house aro ending-ko niangna ne. Da·ode ia 29 tarikni house aro ending-ara baita ong·skengana, da·o joljol niangna mo. Da·ode iano angni hisabe man·ani gitade house aro ending-ara, house aro ending-ora baita ong·skengana. House-ode angni hisabe man·ani gitade ianode ian house-de iano 4 house aro ia chi ong·jok ia chi 0 house ga·akenga mo. Main-de na·songara badianiko rim·enga, 4-ko rim·enga mo, 0-ko rim·enga mo. House da·ode ianiko direct kal·aibo mo, value kal·na nangjawa. Direct kal·aibo. Direct kal·aibo ne. Ia, 7 mo. Ianiko direct kal·aibo. Ianiko badiako na·songara nambate nikenga. Na·songni hisap aro target-ora mo. Na·songni hisap aro target-o badiako nambate nikenga. Ianiko na·song basee kal·bo. Da·ode ending-ara ong·jok ia chi 1 aro ia chira ong·jok ian baita ga·akengana. Ia chi 8 ga·akengani ending ne. Ending minggnisa. Da·ode ia house aro ending-niko kal·engon badiako mai kal·na nangna. Ian 02 aro ia 72 aro 42 mo. Aro 48 aro mai kal·na nanggena. 08 aro 78 indakeba kal·bo ne. Ulta pulta dake kal·na gualpanabe. Da·ode na·songna anga aganatenga. Ia angni house on·gipanikode value tarina nangjawa. Direct katana iani minggittamniko house-ko badiako main rim·enga. 4-ko rim·enga ma, ma 0-ko ma, ma ia 7-ko mo. Ianikode badiako na·songara main mancha dake rim·enga. Ianiko na·song direct iako house, ia minggittamniko house done kal·ataibo ne. House done kal·ataibojok. Dikmona ianiko ra·engon ulta pultang dake kal·na gualpanabe ne. Ultang pultang dake kal·na gualpanabe. Na·songni jumangmung melia melija, ian meligenchim ong·ode ra·atbo, ian melijagenchim ong·ode ra·bo mo. Ra·nabe mo. Dikmona ian na·songna ian mingsa nike namgipa kobor ong·enga. Dikmona an·ching da·o joljol na·song jerangan join ka·na aganatenga mo, uarangna aganatenga. Na·song iano join batao join ka·na ong·jagenchim ong·oba personal na·song join ka·na man·gen. 1000 dake gamiming jasao mo. 1000 jasao gamiming jerangan join ka·na sikenga ka·bo ia ne. Iako join ka·na man·gen. Dikmona jerangan guti minggnina join ka·engachim, guti minggnina join ka·giparangde iano 2000 dake gamiming ka·skabo ne, 2000. Jasana mo. Dikmona ia by chance inggipana na·songna aganatenga. Iano house aro ending ong·genchim ong·ode ian jasana 1000 mo. 1000 ia. House aro ending jasana 1000 dake anga na·songna gamatna. Success-ba ong·telaigen 100% ne. Anga na·songna daken aganatenga jasa tingtingode. Dikmona jerangan house rara aro ia chira ending rara dake brena am·engachim mo. Uarangna aganatenga ian 1500 dake na·song join ka·na man·skagen. Ia mo. Ending rara aro house rara dakgiparangna mo. 1500 dake join ka·na sikgiparangde join ka·bo mo. Dikmona na·songna nike aganatna sikenga, knalode, dikmona jerangan contact ka·na sikenga ka·bo. Ia ka·dongenga mo. Success-ba ong·telaigenkon. Ang chanchisoani gitade angni hisap gita kal·baenga gita dake nikenga mo. Ian, sorry ne, ian FR-o search ra·jaode ia chi SR-o search ra·na nangskagen. Mande man·telaigen a·pangkode ne. Anga na·songna daken aganatenga aro ka·dongen aganatenga mo. Dikmona an·ching da·o joljol niangna. Iarangara baita ong·gen. Da·ode 46, ia chira ong·jok ian 75, aro ia chira ong·jok ian baita ga·akengana, ian 01 ga·akengaba mo. Iakode ultae kal·nakode kal·bo, kal·jode kal·ja mo. Tode ultagenchim ong·ode 10 aro 57, aro ia chira ong·jok ian 64, ia ne. Ianikora badiako na·songara target ong·e nikenga, na·song jumang aro target mo. Na·songni jumang baksa aro target baksa badiako target ong·e, iko na·song basee kal·bo. Basee kal·ani ja·mano madak nanggena. Ianiko chele ka·o na·songni hisapming napgipakode hit ka·pritaibo knalde ne. Hit ka·taibo. Jajrengna nanggijan mo. Jajrengna nanggijan hit ka·bo. Mantelaniba bangke dongenga mo. Dikmana ian na·songna ra·baenggipako anga na·songna da·o mesokatna. Da·ode iano jerangan kal·na sikenga kal·bo, kal·na sikpagijakbade nimangmangeba ro·taibo ne. Nimangmangeba ro·taibo. Na·songni jumang aro hisapo napjaode, ia napgenchim ong·ode, ra·ateba kal·na man·taigen mo. Ra·eba kal·na man·taigen. Da·ode iako ultae kal·genchim ong·ode, baita ong·ana ian 60 aro ia rongjok ian 67 aro ia rongjok 35 mo. Ia. Na·songni jumang aro target-o badia napa, iako ra·bo. Ian na·songni jumang aro target-o napjagenchim ong·ode, ra·tainabe iakoba mo. Darang badrana man·ja. Aro driver namgni dongja. Iano angni on·atgipao jumangming target-ming meliosa ra·bo, iano jumangming target-ming melijagenchim ong·ode, ra·panabe mo. Dikmana da·o joljol ian hit number-ko niangna, ian last-gipa hit number ong·enga ne. Da·ode last-gipa hit number ong·enga, jerangan kal·na sikenga kal·bojok, ian kal·na sikpagijakbade nimangmangeba ro·taibojok mo. Ode darang badranade man·taija ne. Sorry ne. Da·ode iako ultagenchim ong·ode 90, aro ia rongjok ian 36, aro ia rongjok ian 51. Ia, ianikora na·songara badiako target ong·e nikenga. Na·songni jumangming target-ming meligenchim ong·ode ra·atbo, ia na·songni jumangming aro target-ming melijagenchim ong·ode ra·nabe. Dikmana ian na·songna jerangan kal·na sikenga mo. Ian knalde jerangan kal·na sikenga ka·bo, kal·na sikpagijakbade nimangmangeba ro·taibo mo. Ian FR tingting danga na·songna rakgen aganatenga, knalde kal·taianiba sa dongtaia mo. Dikmana iarangchan da·alni video-de, nisoenggipa sakantiko chakchike nianina, pilakon mitela, pilaknan bye bye.